Ya me van a dar vuelta. No, orden, orden, juego ordenado. No regales espacio, sale más. Mírame, Emerson, sale más. Más pegada a las líneas. Que no haya mucho espacio entre las líneas. Dale seguro. Epa. Ah, mira, por si acaso sí tiene equipo 2007. Sí, profe, contra ellos mismos jugamos, ¿verdad? Sí. ¡Sácala! ¡Da la vuelta, da la vuelta! ¿Quieres jugar por ahí mismo? Sale más, Castro, sale más, estás muy metido. Mira, mira. Pero mírame toda la línea, Emerson. Pepa, no te olvides. No te metas mucho. Más adelante, más adelante. Más adelante. Ya yo. Ahora. Ya no, vuelve. Ahí la ganó. Delantero hoy día, pues, no correo. Sí, No, mandamos a Pepa. ¿Se va a dónde? No, porque Ya, tranquilo, tranquilo. Es tuya, Emerson. Más orden. Es nuestra, es nuestra. Sale más, Castro. Ahí perfila. Su espalda, don Sander. No se quede guindado, don Sander, baje. Don Sander. Ya te la pitaron, pues, viejo. Dale tranquilo. Ey, dale tranquilo. ¿Cuál es el apuro? Loco, burra. Cierra, no abras. Si va larga, cierra. No abras el equipo. Ciérralo. Adelante, adelante. Bueno. Sigue. Ya, mírate. Ahí. Tiene más la pelota. Castro, ese pase tenía que ser para adelante, no hacia el costado. Deja más, yo, despierta, dale. Dale. Tranquilo, tenla. Vamos a la dirección.
sale un poquito más, Castro, sale un poquito más. Dale que es nuestro, dale tranquilo. Cambia todo. No le apuntes al arco, al otro raya, apúntale, vírate. No le des la espalda a la pelota, a los 2-5. Don Sander. Seguro. Ya no. Ya no, ya la picó. La familia ya no va a jugar aquí, ¿verdad? Mándala larga. Tranquilo, no hay apuro. La raya, no la metas a la raya. Eso, anda. Vírate. Hey, Joao. Sigue jugando para allá, sigue, no te quedes parado. Toma referencia, Pepa, toma referencia. Solo nada. Ya tranquilo, orden. Ya está, bien. Dale. Ya está, Quítame esa camiseta, Que no salga. Al volante. Dale, vuelve. Ey, Pepa, hacia adentro. Ahí, no entramos más. No entres más, son arquero. ¿A quién le dicen Murray? El arquero. Con la mano. Sí, buena. Juega. Pégale, papi. Buenísima. Epa, vale la idea. Anda, corre, anda, socórrele que sí le dio duro. No, llévala allá al motorcito. Sí, porque lo cogió. Corre. El montón. No hay otra ahí. No, ahí está él. Sí le dio duro, pero ya no vale la jugada. Está levantada. Entonces, Andana.
Castro, fue buena la intención, pero si puedes pegarle, pégale, viejo. Ya no, ya no. Allá, no. Pendiente, no desarmes la línea. Dios, no desarmes la línea. Ahí para que caigan las cámaras. Vale, Buray, vale. ¡Toma la marca! ¡Toma uno, Emerson! Le raspó la rodilla. Le raspó, qué penita. Es que le duele más. Vuelve al puesto. Más adelante, Marcillo, más adelante. ¿Qué pitó? ¿Qué pasó, profe? No, si nunca puso la mano. Mírate, mírate. Sí, ese gordito que hace en el suelo. Avanza, avanza, para adelante, rápido que cae. ¡Dale, yo, dale! Castro. Yo, mírame. Mírame yo. Él va a salir más, tú aguántate. Jugamos mucho con las manos. Vamos, muchachos, estamos jugando mucho con las manos, con los brazos. Ve. Tardísimo. Bueno, para el segundo tiempo que los complementa bastantísimo. Está salada, está salada.
Buenos días. Que los tiran ahí. Correa, correa, los pases para adelante, mucho lateral. Don Martillo. Llévelo, llévelo. Ese espacio, ocúpelo usted, Cusme. Dale, serio, pues ahora vuelve rápido, pues Pepa. Vas al centro, Joao. No, Castro, no. Epa, la falta, lo va agarrando. Se deja correr mucho. ¡Adelante! Sigue Correa, que no puede sacar esa pelota. Pide balón, pide balón. No fue la señorita Belén. Esta manera, a ver. Dale tranquilo, dale Y el otro tranquilo, balón, que habían tiene dos gol. balones, profe. Y lo lleva agarrado, profe. Lo que le llevar a la casa. Vírate, vírate, vírate. Vírate, vírate, vírate. Llega más Santana. Pasemos la raya. Ahora, ahora. Sigue cerrando yo. Ese loco iba a matar a ese loco. Te voy a dejar arriba. Vamos, vamos. Adelante, va para adelante, va para atrás. Sigue buscando la línea acá. Buena, buena. Ahora. Pelota. Aguántalo, no, aguántalo. Anda firme, no tengas miedo a hacerle la falta. Fue el balón primero. Vírate, Un vírate, balón. vírate, vírate. ¿Qué balón la tiene él? Vírate, vírate. Profe, está el balón, él se tropieza. ¿Estás seguro? Él se tropieza. Vea que nosotros empezamos por la playa. Cierre más, don Sande. Tuvieron para hacer el gol ahí. Epa, eso y eso. La mano. ¡Anda, Joao! Quítela, listo, dale que es nuestra, dale que es nuestra. Iba solito, Joao. ¿Cómo se dio cuenta? Porque dice que está. Sí, porque la jugada ya estaba ya jugando. Pero es que a veces no te dan la libertad. Mírame, mírame, juega en línea que la mete Don Cusme. Ahí hubiera sido la Deje que llegue Don Cusme, deje que llegue. Consejo, Don Cusme, corre a la lleve. Dale que es nuestra.
Dale que es nuestra, dale. Ya, don Cume, arco, busque arco. Ahorita el gol. ¿Quiere? Sí, creo. Déjame ver eso. ¿Gol o no gol? Es que la coloca. O la coloca Ahí ya. tuvieron más 6 goles, al que no se lo saque. Ahí. Manda tiro allá. Dale tranquilo. Larga, Emerson. Cierra el equipo. Cierra. ¡Ey! Pepa, ¿no escuchaste? Cierra. Sale rápido, Emerson. Sale rápido. Sigue saliendo, no lo aguantes. No aguante. Están los 5 ahí. Dale, que ya fue. Aparece, Castro, aparece. Avanza, que está solo. Mira. ¡Ey! Ahí tenemos un problema, ahí no hay 5, Castro, referencia. Orden. Ya está. ¡Pásale! ¡Hola! Chuta. Ya falta uno. Ok, ¿te sientes mal? ¿Qué está pálido?